Ingdeng 19 Zonal Karbi Youth Festival non kevangji tarik 13 pen 14 Phre achiklo Hamren Havar Amei kebiji adim along Hamren Habedengja pathu aklam alongsi biponpo. Lasi bangso kesik kedang non gate jasemet a-gate kekim kadokave non kimponbomlo. Lasi pini amat ketang pen abang reception pen adap pen bangso angdeng neli non paklangpo. Lasi neli non ladak Zonal Karbi Youth Festival 19 Hamren Habe pathu aklam alongsi non neli do-iklo, si non paklangponpo. Lasi non gate kekim kadokave pini arsi dap pen non baji 12 apor sa non gate kaselam atum chepadukpiklo. Lasi non neli paklangponpo. Aji tim lo pini arsi ni pen non baji 3 apor anbak ketangji angring do, lasi neli paklangponpo. Non klembom la gate kaselam theklonglo. Neli paklangpon thaipo. Ingdeng 19 Havar Karbi Sariso Rong Aje Hamren Habedengja pathu aklam along kedoponji non kevangji 13 pen 14 Phre achiklo non kesik kedang tangpon thailo. Lasi neli nangpaklangponbompo, lasi lapu alum neli dampon nangpaklangponpo. Oh, jalai. Sop keklem nangtum penap pensi reception. Si non komre lason vangbomlo. Market sub committee convener atum daksi do-iklo, lasi bojar bi salar atum lasi convener masi chingki nangpo. Lasi market shed side non amat allotment pitang lapu chikimbom, lapu cinema hall bi hapu restaurant lapu a-side helo. Lasi la nelitum banghini lo, convener atum market committee. Si neli paklangponpo. Si non baji 3 apor neli YouTube channel along ahin along nangtum lang-ik ra like piktha, subscribe tha, share tha. Itum ansose Rong Aje ansose kapangtangpon longji aphan paklangponbompo. 19 angdeng Havar Zonal Festival kepadoji adim Hamren Habedengja Mini Indoor Stadium alongsi adim dopon-ikpo. Lasi non puni nung anat Indoor Stadium neli nangpaklangponpo, lasi langpon sinang. Nangpaklangponpo. Angsong pen ahem ladak helo. Dak pen pu neli non paklangponpo. Nangsa non arlo nangdam sinang. Hamren Habedengja Mini Stadium Playground and Indoor Stadium arlo vanglo, neli non paklangponpo, dak helo. Arlo neli paklangponpo. Mini Indoor Stadium Hamren Habedengja pathu aklam non 19 angdeng Zonal Karbi Youth Festival kepadoji adim ladak helo, non neli paklangponpo. Adim Bharbhari ahem thepo ladak ining rong meme. Lasi kadokave sarpi sarpo riso jang ta bangso Rong Aje along nangdunpetji aphansi neli ahin pen ta pachiniponlo. Si non neli Indoor Stadium arlo si tolo, lasi lapu neli nung anat ke ahong jailo, neli non paklangponpo lapu. Ahem ladak helo. Lasi dak kachepate lun kan lun sampung modern songs lahai kadokave ove kimi alun kachepateji adim ahem thepo ladak helo. Lasi nanglangdun-iktha. Kadokave solangdo Karbi arat sarpi sarpo riso jang atum bangso Rong Aje along methang ajutang pura kachetodunsi kemeji, lasi neli ahin pen paklangponbompo, langponbom sinang. Ingdeng 19 Zonal Karbi Youth Festival kedoji adim Hamren Habedengja pathu aklam along non kesik kedang Lapu neli non neli paklang bompo lasi. Pini tarik 12 pen kecheng ason lasi dak pen kesik kedang atum kam tangthailo lasi. Kevangji apor pen adap baji nerkep pen puthot tarik 14 an dak chengsi kachepate ason amung kadokave itum thekponlongji lasi lapu neli non paklang bom, neli paklang bompo. Hamren Habe Dengja pathu aklam Indoor Stadium neli nangpaklang bompo. Lapu neli non anat theklonglo lasi lapu kachepateji adim theklonglo lasi Hamren Habe Dengja pathu aklam ta kesik kedang tangthailo lasi neli nangpaklang bompo. Kadokave kelangme aron dojotji lasi sarpi sarpo riso ejang mata kachetong nangpeji aphansi bangso amei along Karbi akhei ta akhei kangthin pu ajok pini pen ingdeng 29, ningkan 29 nangkepleng puthot ikuk pin pen nangkalam bang bang si pini ingdeng 29 pini nonghep jong Hamren Habe Dengja pathu aklam along kecheng ponji along kesik kedang lapu neli field nangpaklang bomlo, adim lahelo lasi lang puthot la kadokave. Lapu nat ke pate adim lo field lo kang bhai kapenghon ajoine sarpi sarpo riso ejang thurpak itum adim kesik kedang lasi. Vangji apor ajoine nangta an sose Karbi ajitang kechangji aphan hangring thet pinong lasi. Kadokave ta methang akam lo pusi kematha si methang methang akam cheklem rep lo neli nangpaklang bompo lapu. Labang bang thala kepateji aklam theklonglo neli nangpaklang bompo. Kardom, neli Robinson Rongphar YouTube channel ahin pen nangphan kardom pajirlo. Mo neli 29 angdeng General Karbi Festival kebiji adim, Hamren Habe Dengja Mini Indoor Stadium outside alongsi neli dolo, lasi non pu neli nung anat bangso ingdeng 29 General Karbi Festival along kenan lam arjam ta kapaklang dei, lasi pu neli nung anat non klimbom cinema hall. Lasi laso pini amat tangsi pina pen laso cinema hall kapaklangji aphan kesi kopra si kadokave sarpi sarpo riso ejang atum ta nangketum piat aphansi laso rong aji along nangtum pen laso lam arjam ta kelang longji aphan nangtum varsai doji lasi kadokave tha nangketum piat aphansi chuniri lo. Aphi ke kedamtang ningkan hini lockdown pen itum ketong te pen ajok non puthot itum kachetong longji along ning karong nini alam lasi kadokave ta nangtum piat aphan neli nangpaklang pon bangpo.